Ittwakteb deg Zzabur, d amehbul win iqqaren deg wul-is ulac Ṛebbi. Akkagni i yekteb Sidna Dawed. Win yesɛan tudert, yeɛni mkul yiwen deg-neɣ, ilaq ad necfu mebla Ṛebbi ur nettili wara dagi. D Ṛebbi i aɣ-ixelqen. Ayen yellan deg ddunit, d netta i t-ixelqen. Ula d imeqqranen iɣran mliḥ ur zmiren ara ad aɣ-d-inin ansi d-nekka. Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, llan medden ttxemmimen ala ɣef ddunit d leḥwayeǧ n ddunit. Lxar-nsen d taxṣart, Ṛebbi-nsen d taɛebbuḍt-nsen, ttzuxxun deg lɛar-nsen. Win yeqqaren ulac Ṛebbi, yessen deg wul-is tikli iteddu deg ddunit, ur tuklal ara win yettaggaden Ṛebbi, daymi yeqqar ulac-it. Ṛebbi isemma-yas amehbul. Yeshel i uqcic ameẓyan, mi ara yexdem ayen ur nlaq ara, ayen ɣef ara t-iɛaqeb baba-s, ad iqmec allen-is, dɣa ad yini ulac baba. Iḥseb mi ur izmir ara ad iẓer baba-s, baba-s ur ittwali wara ayen ixdem. Lameɛna aqcic-nni ixdeɛ kan iman-is, baba-s illa. Akkagni win iqqaren ulac Ṛebbi. Ula yiwen ur iẓri Ṛebbi. Ittwakteb diɣen, ḥedd ur yettwali Ṛebbi bla ma ad immet. Amek ihi ara nissen Ṛebbi yella, ara nefhem abrid-is? Ittwakteb Mmi-s Ṛebbi, win ilan deg yirebbi n Baba-s, d netta i aɣ-t-isfehmen. Daymi d-yusa Sidna Ɛisa ɣer ddunit i wakken ad aɣ-yessefhem Baba-s. Mi yella deg ddunit, Sidna Ɛisa yenna-d, "Nekkini d Baba d yiwen." Daymi yezmer ad aɣ-yessefhem amek yella Ṛebbi. Sidna Ɛisa ila qbel llan lenbiya n ddunit. Uqbel i ilal Ibṛahim, lliɣ nekkini, i d-yenna Sidna Ɛisa. Ittwakteb diɣen lenbiya irkul cehden fell-as. Yelzem-aɣ ad nsel ayen i d-nnan lenbiya ɣef Mmi-s Ṛebbi 700 iseggasen uqbel i ilal. Nnbi Icɛaya ikteb imeslayen-agi. Lǧens ileḥḥun di ṭṭlam iẓra tafat tameqqrant. Tafat-nni tecceɛceɛ ɣef wid izedɣen tmurt tili lmut. Alaxaṭer ilul-aɣ-d uqcic, yettunefk-aɣ-d yiwen n mmi-tneɣ. Ters lḥekma ɣef tayet-is, yettusemma Amedber Leɛǧeb, Ṛebbi Iqwan, Baba n dayem, Lmir Lɛafya. Daymi, Sidi Ṛebbi ifka-yaɣ-d yiwen, ifka-yaɣ-d imeslayen-agi. Atta tilemẓit ad terfed tadist, ad d-teǧǧ mmi-s, ad as-semmin Amanwil. Ismawen ittunefken i Sidna Ɛisa uqbel i d-yusa ɣer ddunit, seknen-aɣ belli netta d Ṛebbi llan d yiwen. Amanwil, lmeɛna-s Ṛebbi yid-neɣ. Ittusemma diɣen Ṛebbi iqwan, win iǧehden, win i aɣ-ittaken afus ad aɣ-isellek. Lmir n lɛafya, win i d-yusan ad aɣ-iferru nekkni d Ṛebbi, Baba-s. Lenbiya diɣen cehden ɣef lmut n Sidna Ɛisa, akteṛ n 7 iseggasen uqbel i yeḍri. Nnbi Icɛaya yenna-d imeslayen-agi. S tidet, d lehlak-nneɣ i yewwi, d leɛtab-nneɣ i iɛebba. Nekkni neḥseb-it d ameɛqeb n yiwet Ṛebbi isanez-it. Lameɛna, ittwejraḥ ɣef ddnubat-nneɣ, yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ. Lɛaquba i aɣ-d-ittaken lɛafya teɣli-d fell-as, s umḥeqq-is ay neḥla. Nettmuhu irkul am wulli, netbeɛ mkul yiwen abrid-is, dɣa isseɣli-d fell-as Ṛebbi lbaṭel-nneɣ akk. Imi ifka tarwiḥt-is Sidna Ɛisa ɣer lmut, ittwaḥseb gar imcerriyen, igwi-d ddnub n waṭas medden, icufeɛ ɣef imednuben. Dɣa isuter-aɣ Nnbi, wi yumnen s wayen i aɣ-ittwaxebren? Wid i yumnen d wid iẓran s wallen-nsen, wid islan s imeẓẓuɣen-nsen, d wid iẓran Sidna Ɛisa iman-is mi d-yeḥya deg lmegtin. Mi ɛeddan wussan n Sidna Ɛisa deg ddunit, yerfeɛ ɣer igenni yiwen ṛṛsul, ixebber-aɣ ɣef wayen ara yilin wussan ineggura. Yenna-d, deg wussan ineggura ad d-asen imkelxen s ukellex-nsen ara yelḥun s ccehwat-nsen, ad inin: Anida lweɛd n tisin-is, yeɛni n Sidna Ɛisa? Alaxaṭer seg wasmi mmuten lejdud-nneɣ, kulci iteddu am di lebda uxlaq. Medden iqqaren akka, llan am wid iqqaren ulac Ṛebbi. Ṛebbi iqqar-asen: "Ay imehbal, alaxaṭer ur teẓrim ara, ur tuminem ara." Ila yiwen zik, yiwen isem-is Ṭuma. Iẓra-n Sidna Ɛisa mi d-yeḥya seg lmegtin. Sidna Ɛisa ihedder yid-s, dɣa mi yeẓra Ṭuma ifassen-is ifetken, yumen belli immut, yeḥya-d. Iseǧǧed zdat Sidna Ɛisa, yenna-d: "A Sid, a Ṛebbi-inu." Mi yeẓra s wallen-is, yumen. Alaxaṭer ḥaca d Mmi-s n Ṛebbi i izemren ad iɣleb lmut. Daymi yumen Sidna Ɛisa d Ṛebbi llan d yiwen, yenna-yas: "A Sid, a Ṛebbi-inu." Sidna Ɛisa iǧaweb-as: "Alaxaṭer teẓriḍ-iyi, tumneḍ. D iseɛdiyen wid yumnen, ulama ur ẓrin ara." Ɣurwet ad ken-isemmi Ṛebbi ay imehbal ɣef lqella n laman-nwen. Leɛlamat-agi ttwaketbent i wakken ad tamnem kunwi belli Sidna Ɛisa d Mmi-s n Ṛebbi, mi tumnem ad tesɛum tudert s yisem-is.